De Geck maachen ass eng Form vu Gewalt. Mat näischt maachen ënnerstëtzt een d'Gewalt. Biller deelen ouni Averständnis ass eng Form vu Gewalt. Gewalt ass iwwerall, et ass net auszehalen. Stëmmt, mee wat kënne mir da scho maachen? Mir kéinten eis am S-Team engagéieren. Wat ass dat dann? Dat ass e Projet, deen et well a ville Lycéeë, Grondschoulen a Maison Relaise gëtt an deen d'Gewalt an all senge Forme wëll bekämpfen. Ah sou! Jo, an dat Coolst ass, datt mir, déi Jonk, eis eegen Aktioune proposéieren an duerchféiere kënnen. Nice! Wéi eng Aktioune kënne mir dann do starten? Ma villes! Zum Beispill selwer Posteren entwerfen, Theaterstecker maachen, duerch Klasse goen, mat eis Komerode schwätzen an nach villes méi! Mega! Hues du Loscht dech z'engagéieren? Da gëff Member vum S-Team an denger Schoul oder Struktur. A wann et do nach keen S-Team gëtt, da fro fir een ze grënnen. Den S-Team engagéiert sech fir Respekt, Toleranz, Courage an e gutt Zesummeliewen. Sief staark! Sief solidaresch! Setz dech an!